Lah ini, aku bersama merpatiku mau terbang yuk. Coba yuk kita tonton ya. Go. Langsung terbang kawan-kawan. Tuh. Wah, di atas pemecah ombak terbang ya. Wah, karena debut ombaknya yang kencang, dia milih di pinggir tuh. Iya. Wah, asik banget nih. Iya, terbang terus. Iya. Di atas bebatuan. Iya. Loh, balik. Wah, balik ke tanganku kawan-kawan ya.